Nona ĩthaa yĩte ũĩmĩ vaa ĩũlũ. Yu na mpaka wenda kĩsũngũ nesa, ia ũĩmĩ ĩũlũ. Ĩũlũ wa kyaũ? Vaa ũkaakaanĩ. How are you? Yu ndundundu. No mpaka wĩkĩe kalũĩmĩ vaa ĩũlũ. Aenye kĩinthĩnasya. Kĩinthĩna, kĩsũngũ? Kĩthĩa. Rĩu kĩthĩny'a nĩkĩ? Mboni mũsũngũ ũcio ũneena kĩkamba nesa. Nĩkĩ? Rĩu nambe ũthĩnw'a nĩ kĩsũngũ. Wapi? By the way, vai mũndũ mũsũngũ ũcio ũneena. So, rĩu kĩũthĩny'a nĩkĩ? Mũsũngũ ũyũ waĩle ũsumbũa nĩ kĩkamba. Yeah. Nũndũ ithyĩ nĩtwĩsĩ kĩsũngũ kũte ũndũ mesĩ. Yeah. Haya. Vau nwanenga point. Sasa nĩ bwana ũnandĩkĩtwo kĩndũ ĩ. Akasya kĩtumi kĩla Africa, eh? Tũkũendeea kwĩthĩa twĩ ngya. Anatũmĩte ndeto ĩsu. Ngai. Na kĩtumi kĩla Africa tũkũendeea na ũtegemea. Kũtethw'a. Ĩ, kũtethw'a nĩ nthĩ sya Ũlaya, nĩ nthĩ sya Asia. Mehe. Nĩ mentality yitũ kana nĩ akili yitũ. Na nganenga ngelekany'o. Ehe. Enda sukulunĩ sitũ katika system ĩla twasomie vaa Kenya na yendee na ũsomwa. Ehe. Wĩthi wĩthĩe kĩsũngũ nĩ lasima kũsoma. Ĩĩ, kĩu nĩ must. Lakini nĩ maka na agriculture. Nĩ optional. Ĩĩ. Sakua nũkwenda ĩka agriculture, nũkwenda ĩka, kana wenda ĩka business, kana ndwenda kwĩka. Ona Kiswahili nĩ optional. Oyu Kiswahili ni optional. Yes. Hapana. Languages katika kisomo. Oh, languages na no ile. Ĩ, na no ile. Ni compulsory. So, akakũlya, okay. Yu katika syĩndũ ile, katika kĩsũngũ na agriculture, kĩla kĩtonya ũtũtethya mũno ta Africans nĩ kyaũ? Iwe wĩna ũmanyi wa kĩsũngũ kũneena na kũandĩka, na wĩna ũmanyi wa nĩma, kĩla kĩtonya kũtethya mũno nĩ kyaũ? Ndwĩsĩ kũ reach internationally. Ehe. Nĩ mpaka wĩthe wĩsĩ kĩsũngũ. Lakini ve kĩndũ kĩtawa kwĩyĩia. Ehe. Kĩu tũyĩsiasya mũno. Nũndũ yu wĩsĩ tũsomaa twĩthi. Ehe. Mentality ya kĩsomo nĩ ĩsu. Ehe. Actually, oneka nĩ nzĩa twĩthi mũingo. Ehe. Mũndũ w'onthe nthĩ ĩno, ona mwando nĩwainie, noenda ũthi mũingo. Na yu kũthi mũingo kĩndũ kya mbee. Eka na passport, nyaũ, kĩndũ kya mbee nĩ local language, ehe, kĩsũngũ. Lakini kwĩkala vaa, ehe, kwĩkala vaa yu, nĩ agriculture nĩ ĩtonya ũtũtethya. Ehe. Lakini kũthi nĩ kĩsũngũ. Ĩĩ. Na andũ meana yu sukulu, menda ĩkala vaa. Ehe. Na andũ ana menda ũthi, ehe, ũkosa simũ isu, ehe, nĩ ndũvamĩa. Andũ kakũlya asyai. Kũlya ana meũsoma. Kana ũlya ũla wasoma, kyoneki kyake kyaĩ kĩva. Amina sukulu ndoto yake. Ako vai mũndũ ũsoma athi akaime. Athi kuti matwaisya au. Na yĩla no kũĩma ĩ. Twĩsĩ no twa silikalĩ nda tũithi sukulu twatĩĩe ũndũ. Aya, yu yo nĩwonie ripoti ĩtwĩkĩte ĩ. Katika mbesa ila syumaa nthĩ sya nza, ehe, yaani itũmawa Kenya nĩ Akenya ala me nthĩ sya nza. Aya, ĩ, ĩ, ĩ. Mbingĩ syĩtũmwa nĩ Akenya ala meũthũkũma menial jobs. Menial jobs nĩ mawĩa yu ala tũleaa kũũ Kenya. Ũkasya, "Ĩ, nye ndithũkũma wĩa wa moko, nye ndithũkũma njua kali, nye ndikata." Aya. So mayu ma Kenya maithi ũthũkũma mawĩa asu va. Ũkethĩa mũĩthi wa mũingo. Ĩĩ. Nyie no nene mũĩthi wa mũingo. Maid wa mũingo, ũkethĩa mũndũ ũkũthoosya mauta. Aya. Graduate ũkũthoosya mauta katika petrol station. A mũingo ĩkũtuma wa iatũ, kũseũvya isululu, mayoki. Yes. Mayoki uu. Ĩna no wone mũndũ wĩ mũingo tũtũma mbesa kũmwe, wĩ mũingo na uma sesio. Exhauster. Nye yu no nendo. Lakini nũndũ yu bathiku mevwa nyau. Mbesa mbingĩ. Mbesa mbingĩ. Nĩkĩ kwa ngelekany'o ndũneewie history ĩno ya aka maendaa Middle East, ti kũu Saudi Arabia, wapi, maendaa ũthũkũma wĩa wa maid. Ũtĩw'a asya, okay, ta maid wĩvawa katĩ wa 25,000 to 30,000. Haya, maid. Yes, ũcio mwĩtu wa nyũmba. Woka Kenya, mwĩtu wa nyũmba ĩvwa mbesa sya ũla ũkwĩva mũno. Ngili, mũnenge kenda. Maybe wa mwosa katika ila agency nĩw'o. Ona ma Karen, ma Karen. Ma Karen nĩ 12. Makaren. Yeah. Makaren. Mawikililye. Wikililye ona ndethaa ĩsu akanũkwe. Akũlanya mũsala ĩkũlya wake na wĩsaa vaa. We. Ũkomaa vaa, ũthambaa savuni wa ona ĩkũlw'e ĩkũlyo ĩseo. Wĩkũlw'e ĩkũlyo ĩseo. Wĩke ata nasyo? Nĩ kũya ĩ? Nĩ mauta ĩ? Kana nĩ kũtha wĩsĩ makawa ma mbuzi? Wenda ĩkata na mbesa? Nde ũsu ndethaa ĩsu atwĩka mbura. Bebe mwana ũtetwethasya ũka kanisanĩ. Wa ĩsu ũtelemya andũ. Ĩyokie avanga function nene mũno. Ayo nayo avangĩtwe aĩ nĩ mũthama. Ai, vaiwe kĩndũ. Avanga function nene. Nene. Kũndũ kwĩtawa ĩ Malĩkinĩ. Nako Mwea. Avanga function kũla andũ maya. Manywa. Awete mĩatine mingĩ. Mĩatine yavangĩtwe na madramu. Wa, na eta chief chef. Mũui. Ma catering, ma catering. Lĩu ũla kwanza andũ ma kũkũ maĩ confused nĩ ũndũ wĩsĩle ve kĩndũ kĩtawa buffet. Ĩĩ. Ve buffet na ve lĩu. Ene vangĩtwe. Ĩĩ, na nĩ confuse ya mũndũ, ya confuse ĩkũta. Ya confuse nĩlikĩte vaa mbungenĩ. Wĩ mũnanawa. Ambĩa atĩ, bro, sisya mbee. Ĩĩ. Yu neevangie, embĩa nĩ sisye ndikatulw'e. Mbungenĩ ve vandũ vosawa lĩu ala mataaũka. Ngai nũkũmũtethya mũlike o takwa. Ndyalika nĩ kĩvĩlanĩ, lakini naalika. Yu ve vandũ vosawa lĩu na wosaa ũndũ wenda. Lakini yu ambĩie, sisya mbee. Sisya mbee. Nĩ mũndũ wĩtawa Karemba Mũsangi. Mũkũrinĩ ũla wĩla mbungenĩ e weka wa Rũnyenje. Ambĩa. Na ona twayona manzo. Sisya mbee. Yu navangie yu nĩkale nĩsiĩtye ndikakara. Ndũkatumie. Netha nthethea ngima, nakũmba ngima vau. Kawaida nayo nanza, nĩo mũkamba ũkw'a. Ethĩa mboso. Nakũmba mboso. Ĩkovisi. Ĩkovisi nachangamka. Mboi wa mboka nambie ĩkovisi ĩna mbesa mbingĩ nasya yĩyoneka ũkamba. Nethĩa sukuma. Chapa kwenda huko. Managu. Fire. Kaba chapati. Ku. Ndisita unenethya minji. Na sithiti asiona, nesiona, akitao siwa gazetinĩ. Pap. Hakuna. Nethĩa kathoi kaivu, kathoi fulani. Na kuna. Ĩsaani yusũa. Ĩsaani yĩyusũa ĩ. Ũkanama. Ngũkũ syĩ kũũya mũingo. Ĩkũyũ. Ũnenete kyaũ? Ndeto isu sya Maliki nĩ ngũtavya nasyo. Ewo. Kayambĩa nĩsisye mbee kũũya nĩkw'o kwĩ mwĩwĩa. Choma, ngũkũ, fry. Ndyaĩkĩa kĩndũ. Ũndũ ĩsaani nĩĩva. Na ũndũ ũla vandi mbungenĩ. Ĩsaani wĩvaa ũndũ yĩvya. Woĩkĩa mboso nthei. Ambĩie, kũng'ũta mboso syaku na ngima, ngatilwa mbesa ũndũ wĩkya, ona ndaka oso ngũkũ nthei. Na mũkũlya no nzyoke. Asya. Onje ele ũsu nĩ wĩta wo. Wĩsolile mũndũ vaa kaka. Na kũmũa vaa ũkũngũtanĩte na mboso na ngima. Maũndũ ese ngima no sete ngima ĩ. Ati ngima nene. Ta ya mũtu kilo 1. Ũkone sani ĩthi atule yuswa. Syĩndũ imwe syeka ũtũ.